Rais William Ruto, munini wawe Rigathi Gachagua na njuri yawe na kinya atongeria kuma kona mwanya mwanya ni bakinyite kiri mambura ja maromba ja gucokia nkatho ntere cia Kirubia kauntine ya Tharaka Nithi. Akiaria, rais nekirite akari mawira nenka bubumwe buri gutigira thirikari ni kwathura kigina kia mirandi ya barabara iria irungami kauntine iu, mbecha iria augite ikathomwa kiri mbanjeti mweri jwa 6 mwaka juu. Ruto augite kieni kiria bagukari gia Kirubia gikarika waki na kinya kurugurwa mweri jwa 8 mwaka uju. Na kiria kiama ba Azimio, Ruto augite we atinainwa ni muntu kinya uriku na akarita ngugi yawe akithairwa akithingatira katiba. Samuel Gaishima na rugono ruu nkuruki. Kiatho giki kia maromba kithiranitie amwe akari kuuma ntere mwanya mwanya cia kaunti ya Tharaka Nithi gucokeria Murungu nkatho nontu bwa thirikari ya Kenya Kwanza, nkuruki bari na wirigiro bunene ati Rais William Ruto akathikiria na kuingia maubatu mago. Yake Rais William Ruto nacokeretie nkatho akari ba kaunti ino nontu bwa kuringira kura thirikari ya Kenya Kwanza. Ara noe minista wa ukaria Professor Kithure Kindiki augite igitumi giku we amwe na antu bangi kathumba kuuma kaunti ino borotetwe itini mwanya mwanya bia thirikari inu. Tulikuwa na mashindano hapa ya gavana na mambo mengine. Niliwauliza wakati huo ya kwamba huyu Profesa Kithure Kindiki, kijana wa pasta hapa chini, ya kwamba mnipatie huyu niende nipange yeye kule mbele. Mkaniamini, si sasa yeye, si mnaona tumempanga huko mbele na anafanya kazi mzuri. Sio marais wote wale tunachaguanga wanarudi kutoa shukurani hapa nyumbani. Kuna mwingine tulichagua na hakurudi. Miaka 5 ikaisha na ilikuwa the last term, so hiyo tuliingia hasara kidogo. And so, Your Excellency, we thank you for coming to say thank you here in Tharaka Nithi. Ruto ariuga thirikari yake ni irutaniritie kurwa na mukobakobo wa mbia nthiguru ciome, uragani bura akuuga ibwathithagua mbere i thirikari gukurukira ndwong'i cia ukaria, utumiri buthuku bwa mbia cia mwingi na gutumira machibu na borichi kiri ciacha. Mambo ya madeni ilikuwa inaelekeza nchi yetu kwenye hatari ya kuharibu uchumi wa taifa letu la Kenya. Ndio ikawa ni kazi yangu ya kwanza, kazi ya dharura, kukomesha mambo ya kukopa madeni left, right and center. Tulikuwa tunapata habari watu 30 wamepatikana sijui mto fulani, watu 17 wamepatikana mto mwingine, na wote wameuawa na askari wa serikali kupitia ile mambo inaitwa extrajudicial killing. Nikasema haya mambo lazima tuyakomeshe. Rais natangachite witithirua ngati wa cibitari ya rufaa ya Chuka, cibitari ya kimisheni ya Chogoria, na yingi imwe ya muntu kiumbe cia kinya kiwango kia level 5. Ara nkuruki apejanite wirane bwa kurikia barabara ira waki bwacio bwari bugukwama gukurukira bajeti ya mbere ya thirikari yake ira ikathomwa mweri wa 6. Na ile hospitali ambaye ulikuwa umeweka msingi, the block, ukatufungulia just before elections, na ukaambia watu wa Tharaka Nithi, ukikula Biblia hivi, that referral hospital will be a level 5. Kama vile mhubiri alisema, sisi hatujui wakati itakuwa lini, but I want to tell you we are still confidently waiting for you to make it level 5. Mkiona gazette notice ya Ijumaa tarehe 10, Ijumaa iliyopita, tumegazette Chuka Hospital kama level 5 hospital on Friday. Na tayari Wizara ya Afya ikiongozwa na waziri ambaye ako hapa, Madam Wafula, tumekubaliana na wao, equipment tunatengeneza ambayo sasa itakuja kusongesha hiyo hospitali mpaka iwe level 5 sawa sawa. Noe munini wa rais Rigathi Gachagua nagwatirite murugamo gwake ati aciaca bara barungi iti na murengo wa Azimio kithurano ni kithiru, batibatiri kwegwa wira cia kworotwa thirikarini ya Kenya Kwanza. Wewe ukipanda, Siku ya kuvuna ikifika ufanye nini? Sasa wale ukipanda wanapiga kelele. Wanasema, "Huwezi panda, wewe ni bure, hii mahindi itakauka, mbolea hakuna, wewe umepanda, saa ile umevuna." Wanapiga laini pale, ati wavune kwanza, ati mkulima angoje nje. Inawezekana? Akimenagiria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga nuntu bwa maandamano mara akuuga imagucwa gukarithua nthi i Rais William Ruto bagana thirikari. Atongoria mwanya mwanya ibaromberete wira cia kworotwa aciaca bara barungiteni mwanya mwanya kithuranoni kithiru indi bacindwa. Wakati mnarudi Nairobi, vitabu ya serikali kidogo hapa na pale, kuko na kazi moja mbili. Pia mkikumbuka sisi, kumbukeni wale tulikuwa na wao, wako hapa pia na ni watu wetu wa Tharaka Nithi wote. Kindiki. Tukiwa wa jamii wa Tharaka Nithi County. Mantu ma waki bwa damu ya Kibuka kinya mo maebumiria, ara mubunge wa gicigo kia Tharaka Gitonga Murugara auritie rais atigire ati bara bakathamua mindani yago bakuriwa bura kubatirie. Hao watu ikiwa wataenda mahali ingine, compensation ile ridhaa iwe ya kisasa, si ile ya huko miaka mingi, iwe ya leo, vile kunaendelea Kenya ile ingine, hata wao waende wakaishi mahali wanaishi. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.